miyoiba kanglup ama chawkhtpda ising haiba poksak asina maruoiba changdraba yadraba poksak ama oirami itias history fakatuna yengluba nainaruba matamda miyoibagi civilization khudingmak achouba turel amadi chawrba ising ipakta tangjaduna leiramki Mesopotamia hairiba civilization asi chawkhthlambagi achouba maram asi Tigris amadi Euphrates hairiba turel anisigi marakta leirambagini amadi turel asida tangjabagini ariba matamgi Egyptian society na Nile hairiba turel asida depend tawrami habidi mapal tanglami habini Indus Valley civilization na Himalayas dagi maru oirga chentharakpa Indus River hairiba turel asigi manakta leiduna mapal tanglami Rome hairiba farba maming leraba lebak asisu Italy gi Tiber hairiba turel asigi manakta leiramki Sauraba city sing Rotterdam, London, Montreal, Paris, New York City, Shanghai, Tokyo, Chicago, amadi Hong Kong hairiba city sing asina chawkhthlibigi achouba maram asi makhoigi anakpada samudragi ising leibagini lalon itik toba matamda isingi transport chatho chasinda irai lahelibani achouba mating panglibani isingna miyoibana thakpa yarba mahik matai chendraba isingbu aikoina drinking water or potable water haina kawi Potable water oidriba isingbu aikoina filtration distillation amadi atoba method sing sizinaduna potable water ohenba yai Prithivigi miyoi masing 660 million amadi hauzik fawa afaba safe oiba thapaba ising fangdana leiri Chlorine hairiba chemical asi aikogi skin amadi mucous membrane da irritants haibadi anaba nungaitaba pokhanba yaba pot amani hairiba posak asi sizinaduna fataba isingbu thakpa yaba irujaba yaba isingda ohenba yai tubu Chlorine sizinaduna fataba mahik matai chenba isingbu afaba ising ohenba haibasi hiram asida fazana khanglaba expert sing na tawudabani amadi hairiba thabak asi government laingak na fazana yengsin gadabani maramdi chlorine hapagi chang asi soirabadi ising adu thakbada mi siba natragana laina kaya ama puhalakpa yai ising fatabadagi mahik matai hatpa asi chemical disinfectants haibadi chlorine ozone natraga ultraviolet light sizinaduna hatpa yai sewage water municipal West water bu aikoina sizinaba yaba afaba water onthokpagi thawong asibu water reclamation haina kawi agriculture industry amadi mi yam khalakpagi maramna chawrakna Prithvi asida miyoi billion amadi safe oiba afaba ising fangba ngamde developing countries singda municipal waste water gi 90% amadi local rivers amadi patsingda tasinduna manganduna leiri hairiba thawong asina surface water haibidi turel gi ising pat ki ising mangan batanatana ground or leibak manungda leiba ising gi resource tasu sokhalliban